Bible ca ka rel lai. Pakhatnak rel ka duhmi hi nan ruah lo ning pi na si ko lai nain van rel ta ko ning. Mathai dal 20 le dal 6 caang 70 le caang 3 khan ka rel lai. 26 73 khan mu. Cu hnu tlawmpal ah cuka i a dirmi hna nih cun Peter cu an hei fuh i phehthuh hau loin nang cu an sin i a rak i tel vemi na si hrimhrim ko, na awcawi nih an phuan tiah an ti. Cun Peter nih cun chiatserh in chiat bak ai serh ti si. Biatak ka chim lo a si ahcun Pathian nih dan ka tat seh, cu pa cu ka hngal hrim lo tiah a ti. Cu caan te ah cun ar hung khuang i Peter nih cun Jesuh nih ar a khuan hlanah amah cu ka hngal lo tiah voi thum na ka ti lai tiah a rak chimmi kha a lung a hung pem, a chuak i fak piin a ṭap. Pahnihnak, Luka thawngṭha dal 20 le dal 4, Luka thawngṭha dal 20 le dal 4, Zarhpini zingka te ah nu hna cu zihmui an timhmi kha i put in thlan ah khan an va kal. Thlankhar lung a rak i hon kha an hmuh i cucaah an vung lut colh, sihmanhsehlaw Jesuh ruak kha an hmu lo. Nai hrawng kan hnulei kum hnih kum thum hrawng ah khan an ka ti pah lengmang mi cu na kum rup in na tar lo na no ngai ti kha an ka ti lengmang. Ka hei zumh pah ve. Si tak ko la ti khin ka ruat le ka sam rang ko seh ka ti hmanh ah khan ah tar na lo i thuh ko an ti ṭhan le ah si tak ne ti kha kai thuh ṭhan. Sa Bethel zong nih hei ti tawn le sa khutin thangnak hin cun na no deuh ko hei ti le ka vai zumh lengmang. Nain kan hnu thla khan kai zumh ti lo ma kha. Ziah tiah cun tanghra ka rak kai ṭi mi hi nu hi cu ai daw tuk ti ka ruahmi kha nai hrawng ah ka hmuh hna le tar bereu bak an si ko. Hiti ka zoh hna hin kha tanghra an rak cawn lio i an mui hmai zong kha a lo ti lo. A palh hna ka palh hna cu siah mak makhamun a si ko ka ti. Saduh kam le bang nih khin cun a hawipa tangkua a cawn liomi tangkua tanghra a cawn liomi pa kha a palh ning he a mak tuk, a thei hrim a thei ti lo. Kan ṭhu ṭi ko ti zong a thei ti bak lo le kha pa nih a ka chimh cu ka thin hang tuk ka ti le mu vei kha pa kha cu um ko seh. Keimah nih hin pa hi cu tlawmpal vei ka palh lo deuh hna an mui hmai ka zoh tikah hin mu nu hi cu ah an nungak lio mui kha cu a rawk bak ko. Khi vei an hmur tlawmpal te khi cu a lo ka ti, an mit tlawmpal te lo ka ti nain an biak hrawnghrang hna kha cu lak awk tlak bak lo. 68 hrawnghrang minung mu 67. Mah cucu keimah kha nan an ti a ka vai zumh lengmang mi hi zumh ding bak a si lo ti kha nain ka lung a piang. Bible ca i a chimmi khi hmaan hi te ka ti. Dawh hi a ziam kho, iang hi hlen a hmang. Charm is deceitful. Iang rak nei tuk kan timi hna zong kha iang le iang lo bak um ti lo. Lo ko dawhnak zong kha a buaithlak tuk. Mah belte nupi ṭha cu chawhlawn tampi nakin a sunglawi deuh ee a ti. Hmaan tuk ka ti nu pawl hi a donghnak ah cun zeiti nan i ṭamh zong kha a si tuk lo. Pa zong ka si ve mu pa pawl ka chim tuzing cu nu kong a si caah nu kong kai chim le si. Keimah na ka sam na na ka vai thuh len la ka zei pawl hi zeihmanh rak si lo. Necktie ka van i ṭaih i ka reh a nawn ah hin dawh hi ka hi a sawng pah caw khi ka muh lawng khin a che ka ti. Minung kan nunnak hi ma cucu si. Nu nu pawl zong hi a donghnak taktak ah cun tuzing ah chim ka duhmi cu zumh awk tlak te sinak tu hi rak biapi deuh ti hi chim ka duh. Frederick Lehman timi pa hi American a chuakmi sinain Kawlram ah a ṭhang. Cun kadang kadang a ṭhang i vei ah university pakhat in university min kha ka van philh sual i cu ahcun anthropologist an timi anthropology minung Kawl pawl nih cun manu ta ve dah an ti i minung hi zeitindah an um timi study a tuahnak in PhD degree a hmu. A zeitindak si hnga unu chan lio ah khan Kawlram ah ra i Laimi kong ṭial ka duh a ti. Laimi umtuning cang ṭial dingah a ra i cu ahcun hnaring hna kan sau tuk rak um an ti. Lehman hi Pu Ceu Hlun a rak umnak inn kha si le mu. Pu Lian Uk hi na kan rak i daw tuk an ti le Mirang bak a si ko nain tikor hna duh tuk an ti cu Hnaring ah rak um le mu. Tikor hna ram ngai ve an ti. Cu pa nih Laimi kong a ṭial i The Structure of Chin Society ti si. Aman a fak tuk le ka caw kho lo ti. 70 fang riat bak an hau cu Amazon pawl nih mu. Ka phak ka tian cawk kai tiam lengmang ka caw kho lo. Ka rak rel bal nain ka rel kho ti lo. Article pakhat a ṭialmi chungah hitin a ṭial. Vulei cung la mi nu lakah hin Laimi nu hi dah zaangfah awk tlak bik an si la ti a ṭial cu. Zingka arkhuang suimilam panga nan tho cang a ti. A hmasa bik an tuahmi cu mei an kau i ti an lum lio ah hin fang an su a ti. An su le fang an sukmi a ceu cang ti bakin tikhur an kal le ti an va than ti. Ti an thannak hi zeitik hmanh ah phei si bal lo a ti. Zeicahtiah ti hi rawh tangah um zungzal le cu tangah ummi ti cu an van than le inn ah an chiah. Cu hnu ah an rawl bul te kha an van bul le rawl an van serh zok an van serh zok le an van ei le an ei khim bakin an sei chungah sei le hnam le vei hreitlung le chuncaw le belkheng vialte facang ṭuan lio le bang eh sorry facang lo thlawh lio le bang ahcun thing an phurh chih rih ti lo ti ding ah mu an i phur le lo an phan mei an kau zok rawl an chumh zok le khan lo thlawh an kal an va le cu kha khan lamkap vei ah lo lakah khin zei kan ti la lo pawng ah pheikalh hna va tunh salam mei mangkhawk hna va veng salam le an vah lio an nih cu lo hman rak ot cang ti chun cu ei cut bak in an hung kir ṭhan le he tiah chun caw cu an ser le an ei an ei le an ei khawh in lo hman kal hoi an va le cu vak hoi ti zan lei tlun cut bakin an tlun pah ah thing an i phurh pinah zeizong vialte an phurh le an va le cu hreitlung te lawng khi an i bah le an hnu le an zulh hna le inn an phan le an phanh bakin rawl an chum hoi ti an chumh an chumh dih bakin rawl an ei le kha khan nu le bang cu a ti lehman nih ṭha tein ṭial cu nungak le bang cu tlangval nih an hung len hoi hna le hong kan leng hlah ti awk ṭha lo an duh pek duh lo pek ah mu an ṭhu le kha sumlam le khat hna an lawi ti cu tiang cun nu pawl an har le vawlei cung nu ah hin Laimi nu hi dah zaangfah awk tlak bik a si la a re thei tukmi an si la ti kha a rak ṭial. Cucaah cun Laimi ah hin ngakṭah timi hi thazaang rak hmanmi si caah pa nih lo va a hau, pa nih tuah a hauh tikah nuhmei timi hna hi zei kan ti la santlai lo si le sifak deuh in rak ruah a si. Ngakṭah pawl zong hi pu ṭha, pa ṭha, ṭa le a ṭhawng ṭha min nei lo si ahcun ngakchia lio tein lo an rak kal sianginn hmanh an rak kai kho lo. Keimah ka ngakchiat lio zongah kha bantuk kha tampi ka hmuh hna. Cuticun thazaang hman chan ah hin Laimi nu hi zaangfak tein an rak um. Cu chin chap ah Lai phungthluk ah ummi cu darkhuang cu cumh ding, nu cu vuak ding ti sawi. Ṭa pa ṭha ngei lomi cu an vuak an vuak mei ko hna. Na duh le va, va kal ti hna an rak ti ko hna. Thazaang chan ahcun mu. Cu tluk cun Laimi hi nu pawl hi santlai loin pa pawl nih hin nehsawh rak si caah MIT saya ka ṭuan lio ah hin Dr. Ename Sepa te hna atu i ICBC pastor ṭuanmi Samah Biak Ṭhan Hem te hna nih khin kan nehsawh hlah u nu he kan le pa hi tluk in kan tuak u ti kha he feminist theology tiah an ti i an rak chim i Samah Biak Ṭhan Hem hna khi cu Falam Baptist Association hna nih hin an rak rem lo ngai cu ziah tiah cun nu kong na chim tuk ti kha rak si le sihmanhsehlaw tuchan ahcun khati khan thil a si ve ti lo. Judah mi pawl hna zong hi nu hi an rak nehsawh ngaingai ve hna ti a lang. Nu ka si lo hi Bawipa na cungah kai lawm tiah thla rak cammi an si. A dang khi cu va um ko seh. A rel huammi nan um si ahcun Leviticus dal 12nak caang khat in caang riatnak kha rel hmanh u. Leviticus dal 12nak caang khat in caang riatnak nan rel si ahcun nu nih nau a ngeih tikah a ti. Pa a si ahcun ni riat chung hi a thiang lo tiah nan ruah lai ti. Ni sarih chung ka palh. Ni sarih chung a thiang lo tiah nan ruah lai ti. Nu a si ahcun ni 14 chung a thiang lo ti si cu. Kan i khat ko cu. Sihmanhsehlaw nu kha an nautat tuk caah a fate kha nu si le ni 14 thiang lo, pa si le ni sarih lawng thiang lo cu. Dabal in nu kha rak nehsawh a si. Cun makha zarh ulh lawng si loin a hnu lei ah a thi a chuah a si ahcun ni 30 le ni thum pa a si ahcun a ul la ti si. Nu a si ahcun ni 66 a ul la ti si cu. Khakha a dang zong thil tampi um Hebrew mi hna nih nu an nehsawhnak hna mu. Bible cathar chungah hin a rel in ka van rel la. Korin kuat khat Bible cauk a rel huammi nan um si ahcun Korin kuat khat dal hlei katnak ah hin zeitindah ai tial tiah cun Sau nawn in ka van rel la. Bible cathar hmanh ah hitin um ti kha chim ka duh. Keimah kha philh lo tein nan ka um i kan pek chinmi hna cawnpiak kha nan zulh caah kan thangṭhat hna. Sihmanhsehlaw hngalhter kan duhmi hna cu Pathian cu Khrih lu a si bantukin Pa cu nu lu a si i Khrih cu mi vialte lu a si. Cucaah zapi hmai i thlacam le tik le biachim tik i a lu aa khuhmi pa nih cun Khrih cungah khan ningzahnak a tlunter a si i nu an si ahcun thlacam tikah biachim tik i an lu aa khuh lomi nih cun a va cungah ningzahnak a tlunter ti a si ve. Kan hawile UPC pawl nih an lu cung i lu an i khuhmi khi a sawhsawh a si lo. Bible ca chung ummi si. Nan lu nan i khuh la ti si cu, cu lo ahcun nan vale an ning nan zahter hna ti si cu. Cu nu cu a lu aa kholhmi a lu aa kolhmi nu he khan zeihmanh an i dang lo. A lu ai khuh lomi cu lu kolh he zeihmanh ai dang lo a ti. Cucu Paul bak nih Korin khuami hna sinah a ṭialmi mu. Pa cu a lu i khuh a herh lo, zeicahtiah pa cu Pathian mui a kengmi a si i Pathian sunparnak thlalang a si, a ti. Nu tu cu pa sunparnak thlalang men a si, a ti. Nu a hei nehsawh ve ning hna. Zeicahtiah pa cu nu chungin ser a si lo, nu tu kha pa chungin sermi cu a si. Cun pa cu nu caah ser a si fawn lo, nu tu kha pa caah sermi a si. Hiti ning in cun pa nih hin duh paoh tuah khawh kha a si ve tinak si cu. Nu cu pa caah ser a si, pa tu cu nu caah ser si lo. Cucu Bible ca chungah Paul nih a rak ṭial tikah hin atu tiangah Southern Baptist pawl nih zeidah an hman tiah cun nu pawl cu thawngṭha chim hna hlah seh ti kha an ti pengmi si. Khakha kong kha Timote kuat khat dal thum caang 11 in caang 12 chungah a um la. Nu cawnpiak phung a si lo ti si. Le cu ca Southern Baptist ah atu i Rick Warren an ti le hi vawleicung Bible changtu ah sorry a cauk ṭialmi Bible changtu tlukin an zuarmi tiah an timi The Purpose Driven Life timi a ṭialtu pa hna kha a hawipa Pathian rian a ṭuanṭi pa i a nupi kha Reverend an pek le dawh phung an chimter le dawh anmah an Khrihfabu ningpi bakin Southern Baptist ah inn an chuah hna cu. Zeicahtiah cun nu cu phungchim bak hna hlah seh ti kha an ruahmi si. Nizan tini te ahcun an luh ṭhan hna tiah thawng a thang i an a dihlak tein cucu ka rel ve rih lo. Sihmanhsehlaw ka chim duhmi cu Khrihfabu ah hin nu hi nautat dingin nautat dingin Bible ca um caah nautat rak si. Nu pawl hi Reverend kan pek ko hna lai, ordination kan pek ko hna lai tiah Myanmar Baptist Convention nih an rak ceih i cu lio zong ah cun kanmah kan hawile ah Sama Angela Pun te hna khi Reverend an rak pek hna. Kachin ram ah Sama Angela bak nih a ka chimhmi si. Kachin ram ah Reverend ka si caah khan zei kan ti la Myanmar Baptist Convention i civui um lio ah Bawipa zanriah pek ding ah ka dir le thla ka cam le Kachin upa pawl vialte an chuak dih ti. Keimah i Bawipa zanriah pek kha an duh bak lo a ti. Nizan ti ni te ah Detroit i a ummi Khrihfa upa pakhat nih telephone van ka set le nu Reverend a hmumi hi tipil kan pekter hna la maw ti le ah ka dua Reverend hmuh cun rak pekter ko hna u cu lo ahcun CBC USA nih an pekmi hna si ahcun tipil rak pekter ko hna ti zongah ka ti. Le nu hi niam deuh in rak ruah a sinak kha chim ka duh. Africa ram te hna ahcun an cuarpar an tan ve hna nu pawl hi. Pa an duh sual la ti an phang. An duh paoh nan tlongleng sual la ti an phang cu. Cu tluk cun nu an nehsawh hna. USA hmanh ah hin voikhat caan khat lio cu nu pawl hi Vote an rak ngei lo cu. Tamra an rak thim kho lo cu. Midum bantuk ah rak ruah an rak si cu. Khrihfa ram tiah kan ruahmi ram hmanh ah hin nu pawl hi vote an rak ngei lo. Atu zong hi nu cu president si hlah seh ti a ruatmi tam tuk an um rih. Kawlram hmanh tlawmpal te kan i dang deuh. Aung San Suu Kyi hna kan uar ngai rih cu mu kan nih khi. Sihmanhsehlaw USA ahcun thleidannak a um lo kan ti cuahmah lio ah nu pawl vote an rak ngeih lo caan hi a um. Kei CBC USA in kai lawmh ngaimi thil pakhat cu Lensing Khrihfa upa nih rawl an chumhmi khi si. Zei bantuk puai um paoh ah Lensing Chin Baptist Church ahcun Khrihfa upa nih rawl an chumh. Kai lawm ngai. Anmah lawng maw si hlah Columbus, Ohio i ummi Emmanuel Chin Baptist Church pawl zong khi Khrihfa upa bak nih rawl an chumh. Kan nih Khrihfabu zong hi voikhat cun Khrihfa upa nih hin rawl chum usih law ṭha hnga maw ti kha khua ka ruat tawn. Nizan ah vei tlangrian kan ṭuan pah ah ka chim i kan chairman te pawl an lungtling hmak lo, kan thiam hna lo ti si rua tiin ka ruah. Thleidannak a um lo tiah tette kan piah khawhmi pakhat cu Laimi pa nih rawl an chumhnak te hna kan hmuhmi hi American ram kan hung phak tikah hin thleidannak a hung ṭuh, a hung zor deuh ving rua ti kha ka ruat. Cu lawng hlah, tuchun ah hin tawi deuh in van chim ka duhmi cu American ram ah cun rian kan ṭuan cio cio tikah nu le pa kan i tluk bak. Kan i tluk bak i nu hrimhrim nih pa le a cawmmi an tampi. Keimah ka far ka ti lai ṭuan kawi ka far a fanu kan hnulei ah a vapa a paw cancer si i cucu khe Kentucky an um. Ah zei si hmanh ah cucu paw cancer bak a simi thi ding si ko mi cu va zoh usih kan ti kan kal i cu ahcun ka farnu a fanu ti cun a vapa cu a rak cawm. An inn kha a ṭha ngai i ka halmi cu ziah nan pa hi cancer a si cang fawn ṭung le nan motor ka bill vialte nan inn man vialte na pe kho la maw ka ti le a pe kho kai tha lo ti ko. Ṭha tein pe rian cu ka ṭuan khawh ko cu kan pa la kha le keimah la kha ai thluk ko le kan pa hi dam te va um selaw rianṭuan lo zong ka va um men ko hnga sihmanhsehlaw a dam ve ti lo le keimah nih ka cawm ko ti le a inn hi hawi dang inn nakin a chia hlei hrim lo. An pa cu nizan ti ni te khan thi zong a kan thi tak cang. Sihmanhsehlaw kha an pa a zawt lio ah khan kha nu kha a tha chia bak lo. Kan pa hi cancer si le thi te ko la le sihmanhsehlaw ka fale ka cawm ko hna lai ti ko. Zeiruangah tiah cun cu zawn te cu van chim ka duhmi si. American a ummi nu nih hin Bawipa sinah hin thangṭhatnak, lunglawmhnak chim peng ding a si. Kan duh tawk in pei rian kan ṭuan le kan innchungkhar kan cawm le inn cu inn bill kan pek le motor ka bill kan pek ko cu. Kawlram lei nu nakin cun hika lei nu hi cu Bawipa sinah lunglawmhnak tam deuh chim ding kan si. Zeiruangah kan rianṭuan ning pe khat cu. Min chim lo hei um ning nizan ah bia kan i ruah hna cu. Bia kan i ruah hna le kan hawinu pakhat nih a timi cu atu lio ah hin Pathian hi thangṭhat ding ka si ti cu. Ziah kan ti. Kawlram ah khan rak um ning law mi cawm chom ka hau hnga, ka zaam hnga. A tin hme kai cawm la le mi hung ka cawm ding hi ka ruah in ka celh lo eh. Ka pa hi sizung ah um le ka pa hi ho nih hme phaisa kuat hnga ti ka ruah hin a ti le si nu si caw Pathian sinah lunglawmhnak chim na damnak kong ah chim tuah rian na ṭuan khawhnak kong in Pathian sinah lunglawmhnak bia chim tuah. Keimah ka fanu nan si zong hi a va he ni ṭhen. A fale nih cun tuar men ko lai nain amah nih cun a tuar lo. A ṭuan cuahmah le he inn man a pek vei motor ka man a pek nai thei le bang motor ka thar nai cawk cawk hlah ti len zong a duh lo. Nang phaisa ma si ti. Online in thil a ca le a cahmi a bawm vialte hi a hlonhnak um lo le an nih kanmah bantukin recycle um lo le a bawm vialte cu Battle Creek ah van ti le nanmah recycle a rak chia a kan ti cu ka dua na tabawm rengreng hi a tam tuk ka ti na thil cu va um ko seh na tabawm cawkmi reng hi a tam tuk ka ti sinain ka beh chihmi cu Pathian sinah lunglawmhnak bia chim tuah nan pa he nan i ṭhen nain Hi vialte thil na cawk khawh rihmi hi a mak tuk ee. Bawipa sinah lunglawmhnak bia chim ti kha ka cahmi a si. Tuzing zong ah hin mah cucu cah kan duh hna. Nan thil ti khawhnak hi nu pawl a ngan bak hi pa nih hin kan lungchung te cun kan in nehsawh deuh men hna lai nain nan zeihmanh poi hlah u. Nan duh le nan i ṭhen kho. Ka ti ka ti tikah nan ṭhen hna la ka tinak si lo mu. Nan duh le nan kaltak khawh ko hna cu nan ṭuan ko cu. Dawt cu biapi tuk e. Sihmanhsehlaw nan lung chungin kei cu ka niam deuh ti kha ruah bak lo ding si. Nan thil ti khawhnak a lian ngan tuk. Mah belte kha thil ti khawhnak kha a si lo ning pi in hman a um ve. Kan nu le Hallelujah kong ka chimnak lio kha nan theih men lai. Chicago ah si cu nubu training ah 2019 ah nu pawl an tam ning an tam ning cu chim zong ka chim cu. Lai thil nan hrukmi a tam tuk le keimah nih hin kumvui cu nan ka sawm citcet lai thil ka zuar la ka ti. Bizu thum bizu lin ka chiah la le nan thleng la ka ti. Saya Thaur nih phungchimnak a chim i nan theih cio ko la. An van post tuk le kei zong va ngai ve an ti le an van ka, an van ka ti le ka ngaih ve cu. Nu pawl zarhkhat voi khat in Lai thil nan i thlen lio ah nan pale cu kum hmasa i a khawt angki te kha tuchun ni zong ah ai khur ko rih hi ti. Nan tuak piak hna lo maw ti. Va ngai ve hmanh mu nan theih ko la. Cun nanmah vial nan i thleng. Nikum Columbus, Ohio ah CBC USA nubu civui an tuah. Sasang reka khuaruahhar tuk le amah bak nih a ka chimhmi si. Atu i Chin Christian Church a ummi Reverend Sang Hre mu. Ku nan si pa ti hoi ka ti. Ka khuaruahhar tuk ti. Zeidah na khuaruahhar ti. Nikhat ah dawkaw Lai thil bak hi voi thum bak an i thlen cu ti. Hitin an i thlen khawh nga khuaruahhar ti. Zeimaw cu ni thlen ka ti. Ka thei ve lo eh ti si. A cu nakin a khuaruahhar deuhmi cu aho khi dah an hei ṭamh hnawh hnga ti. An dihlak tein nai thil lai thil an hruk le aho dah an ṭamh hnawh hnga ti. Pa zong an um lo ti cu anmah le anmah maw an i ṭamh hnawh hnga. Voi thum hrawng an i thlen. A khuaruahhar tuk. Cu nakin a khuaruahhar deuh rihmi cu hi vialte hni le angki aho nih dah a tah cawk hnga ti si. Amah nih a ka chimhmi mu. Kan thil ti khawhnak hi Lai thil kha sual ka ti lo khi bianabia i ka chimmi si. A dang tu ah kan hman lo ding hi biapi tuk. Nizan ti ni te khan in ka chim cu. Pakhat nu a handbag ai cawk dingmi hi thong ruk le zanga man si. An pa nih ka duah zei kan ti hnga zanga te hi cun na ṭa hal law thong ruk tu cu ka liam ko la a ti. A ṭa cu hal le a ṭa bak kha thin hang le telephone van set le a zeicah dah ka farnu cu zanga te cu piak na piak na sian lo a ṭuan ve ko cu te vei ve ko cu te khan i ti rua an i ṭhen an ti. Ma cu kong theng cu va si lai lo sihmanhsehlaw nan thil ti khawhnak hi thongruk le zang a man bek ah man lo hau. Nan bek man nak i ka thei lo. Ka zoh ah ai khat viar in ka hei theih ko. Nan i thlen le thlen lo zong kan hmu hna lo. A ngaingai ti ahcun mu keimah mitin cun sihmanhsehlaw a cheukhat caah cu thongruk zanga hna dawh cawk nan tip ko cu cu vialte cu kan Khrihfabu cu si lo dawh sinain an um ve ti kha cu chim ka duh. Kan ṭuan ve ko ti ruangah a si lo ning tiangin Pathian thluachuah hi Kawl holh in cun a luai tungsa tuah hlah u, abuse tuah hlah u ti kha CBC USA nubu Sunday nih hin chim ka duh. A taktak ti ahcun lunglawmhnak Pathian sinah kan chimnak hi kannih Khrihfabu nubu nan tuahser ning nih a dik tiah kei cu ka ruah ko. Midang ca nan ṭuanmi hi mu. Mission department nih nan ṭuanmi zong midang ca, nubu nih nan ṭuanmi zong Laitlang ca nan ti lengmang mi a dik. Kan hmuhmi laksawng hi midang ca ṭuan hi a biapi tuk ti hi tuzing ah chim ka duh. Cunak hmanh in a biapi deuhmi cu Bawi Jesuh Khrih kan zumhnak ah zumh awk tlak nu ṭha, Pa hi zumh awk kan tlak bak lo tiah kei cu ka ruah. Kan zumhnak ah hin mu. Cucu zumh awk kan tlak bak lo ti ka ruah bikmi cu Peter kong ah hin si. Ka relmi ah khan. Peter cu nan theih ko le Matthai cauk chungah cun dal 16 ah mu. A nungmi Pathian Messiah na si tiah a titu si le. Bawi Jesuh Khrih zong nih a nangmah hmurka in a chuakmi si lo cunglei in an in chimhmi a si a ti. Nangmah cungah ka Khrihfabu ka dirh lai. Church on the Rock timi Khrihfabu a chuahnak zong nan theih ko le I will build my church on this rock ti ruangah cun nangmah cungah Khrihfabu ka dirh lai. Tawh kan pek lai vancung kut ka tawh. Na luhtermi luh, na hrenhkanhmi hrenhkanh. Pope te hna an chuahnak bak a si cu mu Peter cu. Cu tluk cun vancung kut ka tawh tlaitu ding pa nih cun dawh Bawi Jesuh Khrih vailamtah lai ah cun a tha ther le a lung a rawk le kha vialte kha philh le nangmah hi a zultu na si ko an ti ah khan voi khatnak kha cu ka si lo a ti. A voi hnihnak zong a ti, a voi thumnak le bang ah cun na aw cawi kan in theih ko i a ti bak ah khan dawh chiat ai serh cu ka chimmi hi ka li lo. Peter ka thinhan ning hi a hnu i vei Jerusalem hrawnghrang i Pentecost ni kha um le bang hlah selaw cu kha lio ni kha selaw cu lo bak hi si ve hnga ka ti. Chiat ai serh le dawh eh Pathian nih dan ka tat seh ka lih bak lo tiah ti ko cu mu. Pa pawl hi cu hitin kan um tawn cu. Sinain nu pawl cu nan nu dihlak ka ti ve lo aw. Zumh awk tlak nu cu Bawi Jesuh Khrih vailam an tah zongah khan a tang te dawh an va dir cu. Lamkaltu vialte an zaam dih cang. A naupa Johan, Bawi Jesuh Khrih naupa Johan lawng hi Bible caning in mu a dang zong ummi lakha cu hi vei ka chim duhmi cu Peter te hna an zaam lio ah nu pawl cu Bawi Jesuh Khrih vailam tang te an um i khatiang ka va um rih seh atu nai i Bible ca ka relmi ah khan an i thum ni ah Sabbath ni ah nu pawl cu thlan ah an kal. A dongh tiang bak vailam cung zong an umpi pin ah a thlan zong kha a va zoh taktak tu le a tuaktan tu cu nu ṭhiamṭhiam a si. Na cucaah cun zumh awk tlak sinak ding ah hin pa si theng a hau lo. Zumh awk tlak nusal ṭha Bible ca a tam tuk le cu lakah Jesuh Khrih he pehtlai in cun a kan khamh lai maw khamh lai lo ti theih lo bu hmanh in kha vialte a kan chimhmi le kha vialte a kan tuaktan ciami ruah tikah tiin zei ruahchannak pakhat hmanh um lo bu hmanh ah thlan ah an kal i a zohkhenhtu cu nu an rak si. Cucaah cun tuzing ah hin Nubu Sunday CBC USA nih an tuahmi zong ah hin a zeimaw caan ahcun pa pawl hi kan um sawsawh ko zongah ah va um ko seh biakinn kal hna cu ka huam lo le ti phun in cucu nih a ka dot kha khan nih a ka dot kan ti ko nain nu bu tu hi dawh a donghnak taktak ahcun Khrihfabu a kan cemkengtu le Khrihfabu a kan tuaktantu nan si cu CBC USA nubu kha ka ti lo kanmah Khrihfabu ah hin nubu hi kan bochanmi hna zumh awk tlak nusal ṭha si dingin hmailei zong kan dirpi piak peng ko law ti kha tuzing ah chim ka duhmi si tampi kai lo.